Ihnak Zanniat phunpui u le naute, kin um hmun ṭenah, ning um hmun ṭenah, ning cak tlang na tu ti umlam hnak thawn in tunzan caan ah khai a thar in online ah caan hmangtu ten hmang in mipui ten khai sik in cuan dun in like te, share niu te pe dun in kin ram um hmun ṭenah kin semrem dan ni niu in kin mipui miphun pakhat kin in hnak ah mipui te in kin miphun ei ralkap kin nei hnak hrangah huate sik hang, siktu zian zo hang cia, kut maw ca niu, ke maw ca, angki lum niu, bawngbi sau niu ti niu te he kin kultu zian zo man cami caah tunzan caan he fansi hna zan khat hnak bawn lalai sing. Hai zan ah khai tun ang campah in bawntu lalai sing le, rel dun in like niu te, share niu te kin bawmtu i law ti he sawm dun i sing. Hmasa ber ah Pathian hnenah sawng en hna ning nei ri a sing khaw, cutiin caan te he pehtu zian zo i sing, sawng en hnak nei ri a sing. Lei le vanpui uk ei a sawng ei nung hing tu seh, minung te tu seh, Bawipa nangmah kut suak sio a. Cemi na bawn hna hmuahhmuah kilkhawltu minung te kin bawn awng i si. Tun caan ah khai nangmah in kin um hmun ṭenah hmun dangdang um na pui khal ing khaw. Hetiang in caan hmang thiltu hna, hetai zuk a daktu in caan a hmangtu tein harsan hnak tam ro lak sawng in caan te pe a miphun hrangah tiin caan a petu pakhat vum mai tu seh. Cen a siktu kin mipui te pawl vum a khai tu seh, nangman bang vek ṭen in a thar in lo hmuifu kin bawmtu. Tunzan caan ei caan kin hmangtu hnak he kinmah bulpak pakhat ei hnempui hlawhtling hnak i lo a, nangmah kin pe hna kin miphun caah tiin he fungkek pakhat niu ṭen kop dun in he tun in kut awng zom dun in na per tlang hi ing kin na per hnak kin program ah nangmah in a pan a lai a benten lo kin kilkhawltu law kin caan te hmuahhmuah na kut sawng a pin Jesuh na hming in sawn a ngen tlang in kin Pa kin Pathian. Amen. Amen. Caan pe zian zo a sing khaw mipui lam tein hemi live hlan hna kin hmusa aw i si maw? Kin hmusa le i si khaw share niu te lo kin bawmtu i law. Tuntu caan pe bel bo a hang sing khaw va lasa thiamtu kin mipui sawng in caan petu te la in kin awi hnak caan in hmang a sing khaw la fing thum maw fing li maw amah te remcang dan in kin awi a ngai khaw cemi kua lakah mipui te in like ni niu share niu pe a sing cen paisa lut tu hnak ah paisa fang 5 ti ang niu in mi te anga 50, 100 ti i lo a fang 5 niu kha thupui ro i khaw ceman cia kai fang 5 le ngon hma i sawng i ti hrim hrim lo in fang 5 fang 10 niu in khai tu seh tel tlang tu he sawm dun bet kin hemi cen a hlei cen USA lam ei um tu te Zelle niu in paisa kuat dun hnak ah a thiam lo i lo le khaw Zelle hmang lo tu kin um le khaw hetai himi bu mai dak tu pakhat khat hnenah kin phone niu ah lai kin kuat tui lei kin man ning saisa chilin kontin pe dun tu dan ti he huat chilin ning ning he caza caza kin pei ti he tan tlang au sa dun chili sing khaw ti khai he a hlei ce in sawm dun not ti sing. Tun caan ah tu la thawn kin awi dun hnak caan in hmang a sing khaw cemi bel fang in tu Pathian thu thawn le miphun pakhat kin it hnak kai ram sawng lam ah a mertu kin ralkap te maw cemi hrangah bawm kin kul dan zia te pawl he sawm hnak sawm rel hnak in caan hmang le ai khaw tun caan ah tu hmasa in la kin awi tu tu in. A sing. Cei law, la lam in kin caan hmang tu hang sing le. Tunai CDF Zanniat ram support hnakah na thinlung, na taksa, na tikcu caan, na khuaruah niu thawn online ah kin telpuitu i law, tunah la kin awitu tuin Malaysia lam Sawma sing khaw, cabena amah la in 2000, 3000 in cabena USA an caan peh le tui catin kin caan feh vivo tui sing. Kin cak tlang maw? Tunia he internet lam he remcang lo hnak ni um thei pang i le, i ngaithiam tui law, hmai lamah a pha deuh deuh tun zuam bet bo i, in khaw ti niu khai ning ling ruai kin hiam. Tunah hmasa bara i satu hnak la tu Salai Thawh Aung ei na hih hle ning ti hnak lai tu i. Kon ting hai thil panga, sensuahnak hmun fing le tlang, hai thil hlang, hai siang hlang. Zil hli niu zuang rinin, hlanlai bangin ngawn kon tin. Tihem hawa, thinnuam ruai pangai, vanlai mupui bang zamben lai ni maw? Tlanlen caan cu le liam rian ro hang khaw, kengkere vangaw ai na raw. Zeizing lo lungleng aw niu thaw. Hai thil hlah, hai thil hlah in zeikom in khai. Lin lo niu thin hnai sawngin na van tu ṭio lai. Mang sawng a cem zom zetin tlangleng ṭio de. Liamcia caan pha te khai, zun zo tu tek na pui. Pan hlah thin pem ngai kong, mithla song niu in zong na hih hle ning. A vaivak tu mi tahang, romai tlang mualte hmu cang, ngai ce in, hih ce in. Tifing riat kan i sin, suan hlir ban ta hlah nawn in. Hmu dun lo va, hlum dun zian zo ta, run var nga te bang lel le ni sing maw? Suklan cia te cen tam rian ro hang khaw, lungleng phen zai la ngai rih na. Hai thil lo in na fing le tlang. Hai thil hlah, hai thil hlah in zeikom in khai. Khai, um zian zo tu tek na pui, ban hlah thin pem ngai kong, mithla song niu in zong na hih hle ning. Hai thil hlah, hai thil hlah in zeikom in khai. Lin lo niu thin hnai sawngin na van tu ṭio lai. Mang sawng a cen zom zetin tlangleng ṭio de. Liamcia caan pha te khai, hlum Zan zo tu tek na pui hi, na pan hlah thin pem ngai kong, mithla song niu in zong na hi le ni. Pan hlah thin pem ngai kong, mithla song niu in zong na hi le ni. A dang pakhat sari ang kho, tu nei i sabet tu hnak la tu, kin star pakhat i ve hnak, kin hlum zo tu, Salai John Tin Zam ei, i hlum ma law ti hnak lai tu i. Thinlung lungsia hla var nia a, fing le tlang sangte dap liang i, i khal selei hlapui var nia a, arsam mei kang bang i kang i. I tei tu awng, i huam tu awng, khuasik ni niu bang i lungruai tu, i hlum teu nua, thin khoi lungleng in, i mitthli run ti bang i luang i hang. Aw, i Pathian, i Pathian ning i hiau tu, thin khoi ur nang mua na sel i hang. Aw, i Pathian, na keham mah hleng i hang, na pen tu keimah khia i hlum ma law. Van hang nia a, diriam nak mua, a kumkhua co thil de lo maw? Leivum itnak papar mawi niu khai, a ria hlanah zial le voi i hang. A ria thil lo, a voi thil lo, cung Pathian itnak i ruat le fangin, a leivum itnak aw rel tlak lo, i Pathian i thinlung na pe i hang. Aw, i Pathian, i Pathian ning i hiau tu, thin khoi ur nang mua na sel i hang. Aw, i Pathian, na keham mah hleng i hang, na pen tu keimah khia i hlum ma law. Aw, i Pathian, i Pathian ning i hiau tu, thin khoi ur nang mua na sel i hang. Aw, i Pathian, na keham mah hleng i hang, na pen tu keimah khia i hlum ma law. Na pen tu keimah khia i hlum ma law. Na pen tu keimah khia i hlum ma law. Ning ma naih ha. Kinang se, peh ria sing kho tuna khai la, USA, Illinois, Chicago an Monica Mawi in caan kin hmang sar i tun sawm a sing. Oh, hello. Tunzan a khai Pastor Van Biak Sang puahnak la, autu le bawmtu tihnak la i tuah i, Delhi lam i Zanniat Council Vol 3 i Mai Lal Ven Pui i sahnak la i tuah i. Sang tukin lam hlun ah harsan hnak in dim, donhar le vansang in ni liam de i, i khalsehlai Bawipa in an hnen i a cawmtu in kin ko. Kin ai phurrit hmuahhmuah a hnenah hngatu in kin ruai ai. Sunglam nun cawmhnak petu kin tiam. Jesuh Khrih cen lai reltu le rualpha ber um sun, thinhnawm le lungsia, khuaruahhar caan a khai, lam kin hoitu le bawmtu Bawi. Keimah cen in lampui dikcang hnak le nun hnak, keimah siar lovin mi ai su in khai. Vancung i Pa hnen hleng thil tu lo i tin kin ti. Nun autu Bawi Jesuh, sangtu mi hmuahhmuah in luannak nun cotu ti Jesuh thu kin tiam. Jesuh Khrih cen lai reltu le rualpha ber um sun, thinhnawm le lungsia, khuaruahhar caan a khai, lam kin hoitu le bawmtu Bawi. Sangtuk in ni siar nun ruat cuk ve pan lo, luan hnak nun sunglawi hmang thiam de sim. In nun hai haw caan com liam hlan ah lungsir rinbentu Bawipa Jesuh cen misual ing ti hmu fiangtu mi vek cen ca lam hmutu le autu Bawi. khuaruahhar caan ah khai. Lamkin hoitu le bawmtu Bawi. Veksen neih hla. A dang tu tun lo ah peh leng a sing. Pa Bawi Cin kin pehsah tu sal selaw. Lasate a thiam dan he. Kei tu la vai hra ngai in khai he. A chorus rin khat dung he ngah ben de ca khum a khum lo tu sapui thil de lo ca. Lasa thiam he hluak kha dan he bai lo ca. La he a luat cang a kin sa de ta si ca mah te nei hla. Sia tun caan ah tu thu la thawn awi dun hnu ah thu in sawm dun hnak in pan lala sing khaw. Mipui te like le share yang za ubi ti sik le sala sing khaw. Zeizah pahak sing maw, sik ri a sing law. Oh. Mipui te like le share kin bawm ri tu i law. Tun caan ah tu Reverend Zalian Pum hnen in Pathian thu thawn in le miphun kin in hnak ah kin hiam man i lo ai, kin ram dinhmun an zir in he mi te um ve, kin mak khai um kin kul ve tin ram sawng lam in ding zo i cia. Tun caan ah he zom zet in bawn bet lo i sing cemi bum ah Reverend Zalian Pum in sawm hnak kin nei sa tu in, upan hnak le ngai thawn sawm ri tu i sing, veksen papa beng in cak tlang a sing. Hi pon za thil oi sim. Za thil. Ca Pathian in caknak lo ning pe tu tlang selaw ti he, hmaisa ber ah hnuk ning sa ting. Ca tunzan caan khai rin lo pui in, ca he forhnak te, i nei roi hnak kum ah khai ang hnak tampui nei ing, kin hnak a thiam sawn, a fim sawn tampui um lak sawng ah, ca hi bang te caan pha i voh ve man in, ṭuanvo neitu te hnenah kha ang hnak tampui nei ing. Ca tunzan tu ce hi khuasik cu khim rian ro ti man in, ca Kawlram lam a um tu, ca kin Zanniat, kin ralkap neihnak neute hrangah tiin, kin ti man in zei khai le khaw tu Pathian thu lo tu zeidang khai forhdun khai thiam lah sing khaw Pathian thu in tlawm lai neu in forhdun a sing khaw. Ca Timote laikuat pakhatnak, Timote laikuat pakhatnak a khanpui 5 a beu maw, a cik maw, kin Zanniat pawning a beuh khai ti sing, a cik khai ti sing, 8 siar tu ing, phangai in lo ngai tlang a sing khaw. Baibal song a um bang ta in, khalsehlai mi pakhat tu a song khat, amah ai innsang rin pilkhawl lo in zei khai siar hlah le khaw, a sang hnak zeitak i ai sang lo tu te ta in rin sual sawn i ti. Lai Thianghlim kin siarnak pum ah Pathian in hmuifu lo kin burtu seh. Amen. Ca hemi ah, zei ti fangin, kinmah miphun, Kawl in tu, ni ni a lumiu ti i le, kin miphun ti hi atu songkhat ti le kin miphun he kin Zanniat mi he kin songkhat cangai, kin miphun khai cangai. Cialik i lo in amah ei innsang rin kilkhawl lo in zei khal siar hlah le khaw a sang hnak tu zei bang i sang lo tu te hnak tah in sual sawn i ti. Camanin Khristian kin i manin he Jesuh in, Paul in khai, Jesuh in khai kin ti, Luke song lamah, i lo, Acts kha hnuahlun lamah kin sik fangin ngah lam hnakin pek lam he sunglawi sawn i ti. Minung lam tu ngah lam ei kin lian lut hlo tu le awngmin tu he kin daih hnak, kin ruah hnak in a pui le sangtu kin i fang tu ngah lam hnakin pek lam he sunglawi i ti. Ca John laikuat song lamah khal kin siar le sing khaw, Pathian it ing, it ing ti ai a u a nau len it lo fangin tu mithmuh lo Pathian it tu thudon ti maw? Camanin kin sang hnak te he ruat kin kul ngai i le tun caan ah kin sik fangin he u le nau te bawm kin kul. Ca he Proverb, thufim song lam khai a sik le sing khaw kon ti ning hmu i sing ti fangin Thufim 28, 27 a kon ti hmu i sing ti fangin mi farah te thil sum tu lai hlawh na sam tu awng lo i mi farah te zangtak le si khaw mi tampui in cuk na cam tu i ti. Ca tu nei he kin naupang te, kin fa te, kin tlangval te he farah lo na pui in a um hlen se lai. Nun nuam ngai nu fa thawn in um thil dinhmun in a pui le Bawi Jesuh kha kin sik fangin van sunlawi hnak ah nun nuam ngai a um thil ai he Christmas caan ah vancung tokham le sui hlumin ti. Cavang pa in a inn a nu fate hlumin hampa lak lamah harsa, rikam ti hal an in um ve i cami he khat lamah ruat le sing khaw, kin te cami te he bawmtu dinhmun ai kin um ngah he Pathian hmin thangphat kin kul i aw mi ei mi tuai ti bang pa in ngah lam hnakin pek lam sunglawi mi ei kin bawm ta hnak in kinmah ai pe he a sunglawi sawn i thinkhan a nuam tu sawn i tunah thil na nei song ah ming laksawng na pe se lai na thin na nuam lo tu a na ang ngai tu na pui le na thin na nuam tu lo i nangmah sawn in mi he pe se lai cami tu ani te a ngai kho ce he kinmah lamah thin nuam hnak i sawn i ti. Cami neu khai he Bible song um mang pa in cami te he pek hnak lamah a sung lo zia cami he rel kin hiam i ca tun lai ah tu za i sing le he ṭhen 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 khat pe tu lo pe kul nawn lo ti online lam in sermon te kha um leng lo i sing le cami tu kei tu keimah pom dan ning pom dan um ve tu le pe kul lo ti kha di thlai tu i si. Ṭhen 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 khat tu pe kul teng teng i khaw ti he kei tu a ning forh i hiam ing kin Zanniat mi le fate ṭhen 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 khat pe kin kul. Tahṭhimnak pakhat neu ning rel i hiam hnak tu tunah thuṭhimnak ah he U Bawi Ci hnenah dollar 1000 cawi ngang i lo im cawi ang khaw Bawi Ci hnenah 1000 pe lo ing lai Bawi Ci lungawi nim he sia pum tu tangka i cawi 1000 i pe ngal lo ti tu i um ah lungawi tu lo i tha sia tu i cia bang pa in Pathian in ṭhen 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 khat kin ngen hnak he a zin kin pe hnak i khaw. Cemanin in ṭhen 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 khat na pe he Pathian hnenah a zin pe fang lai ngawn i sing khaw ti he kinmah Zanniat mi te ing linga sing ṭhen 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 khat na pe lo fang tu Bawi Ci thinro bangin kin Bawipa Pathian thinro tu i khaw hmuifu nei tu thinro tu i khaw ti he kin Zanniat mi le fate in ling thiam sing lei tu cia mi neu khai he ning ling ce hnak vuma forh bet i hiam hnak i. Cia manin ṭhen hra ṭhen khat kin pe khai he lian hnak tu i lo na pui le na sam tu lo i. Maw? Ṭhen hra ṭhen khat piah na sam tu lo i. Pe lo um tu hnik. Cia zeitu pa sing na thil suak hnak khe tam rau bo de. Tuna khai he kohhran songah zei i ti fang pastor pa lungkhim lo, he kohhran upa lungkhim lo pakhat tu he Kawlram lamah pastor pa lungkhim lo ṭhen hra ṭhen khat pe hiam lo i ti. Cia fang i a hlan a tu hman ngai pe, ṭhen hra ṭhen khat pe lo fangin a kon ti in a pe le pe lo. Aya, siapa, a dang lawlaw i kho, i kut song a tangka tang thil lo. A petu sal, petu, pastor pe lo i sing kho, Pathian pe i sing kho. Ti fang pe le le a hnuah a zawt le fang a kon ti i, siapa, a pe pan pan tu i sung lo i. Tangka tu tam ngai nei lo na pui le, tangka i suak lo i ti. A leng a suak lo i kut ah tang i ti te he i rel i le. Cia mi khai he ning ling cia za cia khai thei tu i si le keimah i tawk hnak ah maw tetti ning khan hnak ing cia mi khai he cia man pek hnak lamah kha zeitu pa sing nauh suk hlah sing, pe deuh deuh le sing kho ngah deuh deuh mi tuai kin ti bangin pek lam hnakin, ngah lam hnakin pe lam he a sunglawi i ti bang pa in kin Zanniat mi le fa neu te khai ṭhen hra ṭhen khat pe hlei ah e kin mi le fa harsa siang lo in tun tian khai ning cawm ning pe ca kin ram lam ai harsa te pawl khai ca ti bang ai cawm ben hnak neu neu kin neih hnak ning neih hnak vumah khai sik tu cia co ning harsa tu lo i kho, ning pe mani ning sung tu cuang lo i kho, ning farah tu lo i kho. Pathian in hmuifu per ben tu hnak cak hnak na pe hnak he Pathian hmuifu na pe hnak vumah i kho ti khai he ning rel i hiam le forh i hiam hnak i. Ca ti bang pa in kin sik fangin pek hnak lamah he thupui deuh kin kul tu manin Proverb thotho 19:7, 17 ah, 19:17 ah mi farah vumah ning hiau hnak nei he Bawipa hnenah thil pe bang i Bawipa amah in na pe thun le tuh ve i ti. Hi ngeu a sing kho, mi farah te vumai ning hiau hnak nei he Bawipa hnenah thil pe bang i ti. Cia mi Bawipa amah in na pe thun le tuh i ti. Tuna na pe hnak, tuna na siang hnak na pe hnak he ani te he a harsa tu nei kin thulu ti bang pa in khuasik tu, kor lei tu hnak zei kul, ca Lairam lam ah khuasik dan tu ningmah in ling ṭen i sing le rel dun kul lo in ca i le ca ti tuar i le hamlak lamah ca mi te he ning hiau in mi tuai a rel bang pa in a fang a dawla fang khat fang nga in fang hra in a za khat in maw kin pe ben te he a lak i lo i kho, a lak i lo. Cia mi na pe hnak he Bible a ti bangin Bawipa in na pe thun le tu i kho. Bawipa in na pe thun le tu i kho ti he hi ngeu a sing i. Cia ma Bawipa in na pe thun le tu he dawlang na pe lo khai i thai. Tisa cak hnak na awng min cak hnak na pe khai i thai. A dang na thil tuah hnak ah hlawhtling hnak tampui ngah tu i sing kho ti he sawm dun le forh dun kin hiam hnak i. Cai bang pa in zei khai le kho tu tun lai ah kin ling bang pa in he mi harsa khuasik te hmun ah he pe ai bawm he kin kul tengteng i kho, na ṭuanvo, i ṭuanvo ti he ling a sing ti khai he sawm dun kin hiam. E na pe hnak ah nauh suk mah i cia e, cia e ti lo in zuam tlang ṭen a sing i zei i ti fangin he kin sawng e nak Pathian kha kin ngai ai thuthang te kha za leng lo tu i sing le ca ram tu ca Min Aung Hlaing le phoih te pawl tu khia a ngit vivo khia, a pom vivo, a ciat vivo ti he hmu i sing. ASEAN te in khai ling i sing, USA lam in khai hmu i sing le, hemi he rai tu lo ngawn i kho ti he ling in a caan he hnuah a pe hiam tak khai le kho he bang caan he um le tu lo. Caman tun he pek hnak tik cu caan pha he khuasik caan hmaikum lamah tu tuna kia NGU teng khai he tun kum songah fai tu ti tumtah hnak a nei in hmaikum lamah maw, cia lamah maw, a kum le lam maw, pe le ang ti si hlei pe pha um lo thei tu i kho. Caman tun he pe tu caan pha neu teng i kho ti khai he ning rel dun le forh dun i hiam hnak i. Ca lek ca fangin Zanniat miphun he tun hlan lam kha ning rel ing le, hi lai ni si maw? Tun hlan lam ah tu Zanniat lo lek i sing le, kin khangso ngai. Tun lam ah tu kin ṭum i, tun he thok sal kin kul ti hnak he, he mi ṭan dun ing forh dun he kin kul i. Cia mi he zei i ti fangah Malay khai zo le sing kho, kin Zanniat mi le fate he, ZCF ding hnak kha Bawi Cin kha thok tuah tel tuah. Zei i kin Zanniat mi te he LCF ya, zei pa, Falam community ah a dang kawhhran ah fellowship ah pakhat ka hming pe lo, thih lo tawk fangin mangbang kin phum hiam lo, ciaman ding hiam lo kong in khai ding hnak i sing le, ca Pathian rinsan in ti le kin thusirsan khai i lung i khim ngai. Zei i ti fangin tun tian khai a kho hlen i ZCF i khai a pung hle hlo ti he za i sing. Ca kin thusirsan hnak tu Proverb 14:34 he kin sirsan i le, dik cang hnakin miphun cawisang i, sual hnakin miphun mualpho tiar i ti maw? Caman dingfel hnak ṭuanvo neitu te pawl he dingfel hnak nei kin kul, dingfel hnak thawn per kul. He lamai, US lamai, Zanniat Foundation ei committee te tu se, hoha tu te pawl i tu se, he Kawlram lamai PDF te pawl maw, cia lam te ṭuanvo neitu te khai dingfel hnak lo in he, miphun kin khaisang tu lo i kho. He Zanniat tun hlan ah kin za bang pa in, he tun hlan ah he sizung dun hnak nei lo ti vut vo, ti vut vo ma ning cia. He khat le khat ka hmu dun thiam lo hnak maw? Piahtana neu neu kin suak hnak he kin dingfel lo hnak, suinui dun lo hnak ma ni. Tun hlan khazai si kai khazai ing, bu na ka le pan se lu te pawl kha sik tui lai. Kia piahtana ngai. A cu bang kin suak pangai kho ti khai he, kai ni ning forh i hiam ing. Cia ma ning cia, zei khai le kho tu he, Malay lamai kin thusirsan hnak neu khai he, kai tu hi ngiau ing kho. He, Proverb a khampui 14:34, dingcang hnakin miphun he cawisang i, sual hnakin miphun he mualpho roi i ti hnak neu te khai he, a ngaitu ning vek se ning hi tlang a sing i ti khai he ning sawm i hiam. Cia ma ning zei i ti fang a mi tuai ti bang ei, kin unau harsa i, i lo i, a cia kin unau le kin bawm lo fangin tu, sang lo tu te ta hnakin mi pha lo sawn i kho kin ti bang pa in. Cia ma ning cia, zei khai le kho, a tam le a ṭawm ti i lo in, i ṭawm zei ti lo, tun hlan ai ning sian zan bangin, siang ngai in, he te khai bawm tlang a sing i ti kha ning sawm i hiam. Zei i ti fangin kia, kut lo le kai thi tu ing ti hnak la kia, zei i ti fangin a ngantu pa, a phuahtu pang zei i ti fangin a nun songah a sangtu pakhat in a pui, a nun songah a hlu pe awng lo. Cia man Bawipa kut hmaiah kut lo lekin, thi ai kut lo lek a feh ngam tu ing maw ti, a sir hnak ngai, lai ngan hnak, la phuah hnak i ko. Cia ma ning, i kut lo lekin thi tu ing maw, i kut lo lek Bawipa tawk ngam tu ing maw ti i bang pa in. Cia ma ning he caan pha kin um lai mi tuai ti bangin he, ralkap uknak he rai tu lo. Cia man he a kul caan khuasik caan ah mah le sian tawp in, pe zuam a sing i, ngah lam hnakin pek lam a sunglawi sawn i ti te, ruat ṭeu in lungput nei in um tlang a sing i, nung tlang a sing i, ca ti ning hmainawr kin kul i, ca man i zei i ti fangin he ram dingtu ah khai he a thupui ngaitu sumpai khat le khat bawmtu hnak ah a phuai a si kin nei ah khai tangka sumpai kin nei fangin he, ca mi he hlawhtling hnak, awngmin hnak pakhat i ti khai he ningling cia hnak vum ah forh bet i hiam ngai i, cia bang pa in tun caan caan ah Pathian thu le hlai kin ti bang pa in ngah lam hnak in pek lam a sunglawi ti nunpui a sing kho, cia mi he a dik cang hnak he miphun cawisangtu i, miphun khangso i roitu i, mawi roitu i ti dik cang hnak thawn in pertlang in, heti nin tangtang a sing i ti he tun caan caan ah tawi neu in, com neu in ning sawm i hiam hnak i, a thutang pa kin rel kin au hnak vum ah Pathian in hmuifu lo kin burtu seh. Amen. Amen. Siapa Naihla. Tun caan ah tu la awi hnakin pele a si kho la fing khat cemi ben ah tangka lut hnak nih a rel phawm le kho, tangka sahin aw tu tein caan kin hmang sa le kho, um lo hmang le kho, la thawn awi duh hnakin la fing li maw, fing nga maw, pe tu i si hlan ta bera tu. Ti fangin kin rinsan ṭiaunak Zoom um cangin a cak lo kongin khai. A man lo rawh ko puk khat niu tel kin sa ṭeu tu rinsannak ai suh pai si maw? Ciami hang ning umnak a ṭhia an ciami in he a hming rel tu lo hang kin lingsa ang pa an a man la kin awl hnak tun caan hmang re a sing. Vek se papa men cak tlang a sing. Hello. Tuna khai Kawl la ချစ်တဲ့တောင်စွန်းနဲ့ ချင်းတောင်တန်း ti hnak la ning sak tu i. Tun caan ah khai pe lala sing khaw, tangka lut hnan i te au ka um le khaw, caan pe a sing khaw. Cami rel lan ni wa, mipui te share 51 um hang, siktu khai 29, share tam deuh bawl a sing law, comment ni kha ngan a sing law. Ya, na hmelsia ni kha na mawi dan tu ti bangkin ang rauh dei ta khaw cia hi in. Aya na thiam dan tu ti cia ti ni niu in he an dun in lawm dun a sing khaw. Ti niu khai a thar in ngen dun le kin hiam i tun caan ah tu tangka lut hna niu te um le khaw rel hnak caan in ready le khaw caan in pe a sing khaw. Cami ben ah la awi hnak lam in pe a sing khaw, caan neitu Pa No Lian Mawi in kon ti tu ti hnak he caan awk le tu in sawm le sing. A hmasa ber in tunia khai he online lam in kin support kin hlir tu, sharing hnak te, like te kin pe tu ning vek sin in nei hla. Tuna tu, tunia i CDF support hnak kai bawm hnak kin dong hnak te rel hnak in hmang tu ing le a hmasa in US lam i um tu unau te bawm hnak rel hnak caan in hmang tu ing. Pa Bawi Hmung hnen in USD dollar 60 dong tlang i sing amah nei hla. Cen Salai Zaniat hnen in khai USD dollar 50 amah nei hla. Tuna tu Singapore lam i paisa a lut hnak rel hnak in hmang khaw. Leng Sui Rem Mawi, fang 10 SGD kin hlu man in amah nei hla ze. Cen Thian Hnem Par hnen in khai dollar 50, Singapore dollar 50 dong tlang hnak nei sing amah nei hla. Cen kin rel cio ding hnak ang fa in paisa, fund paisa he, bawm hnak he, konting ah pe thil i ti hnak he, rel hnak in hmang khaw, US lam in tu Zelle, zaniatfoundation@gmail.com ah he bawm hnak pe thil, zaniatfoundation@gmail.com. Cen Canada i um tu u le nau te, Thantlang ZNKNH87@gmail.com, cemi pa, cemi tingah bawm hnak pe thil cio khaw, Canada lam i unau te, cen Singapore i um tu te, PayNow account nei tu te hrang tu, PayNow number 81699646 a i le, PayNow account nei remcang lo tu te hrang ah tu OCBC bank account na, bank account number 531848539001, cemi tingah bawm hnak pe thil cio i ti he rel bel hiam, ning ma nei hla. Keiman pe ang khaw. Mi tua cia thu than pha, thu than ben le khaw, la san pe le tu i ti man cia. Tuna i sat tu hnak la tu, Salai Dam Za Mang ei ngai ding ti hnak lai le, ai susu khai, kin khua, kin ram niu he ngai ṭen tu i sing, kin inn lam te ngai de tu i sing ti he ning um ing le, cia man cia, cia mi la niu sang aw. Zan mang tal in rin man awng lo ram pha ram nama, miphun dang thawn in leileng mit hmai nau in, inn le lo te nei lo bangin kin vai hmun dang ah, Senhmun khua le ram ruat in caan liam i, zei cam tian maw? Lungzul ai um tu ca, lungsong mitthli thawn in caan liam i. Vanva bangin zuang le thiam lo hiam hmun thleng thei in, caan le ni thar aw suak law phun dang in. Run ral peng thawng za dan mio in hla dun khal selai, hmuh lo lungsong cen rua ding i sen mun ram. Ni hla sial kong in um hlen in cuan de in senpui u le nau te thawn kin hmun. Zei cam tian ni maw lungzul ai um tu ca, lungsong mitthli thawn in caan liam i. Vanva bangin zuang le thiam lo hiam hmun thleng thei in, caan le ni thar aw suak law phun dang in. Thin mitthla ngawn in um hlen in tawk dun an um. Sennau in nu nawi hlum ngai bang ngai de i, vum khupnak pit lo, rennak bang pit lo khal selai, ca bang run in nuam um tu nawn lo i. Zei cam tian ni maw lungzul ai um tu ca, lungsong mitthli thawn in caan liam i. Vanva bangin zuang le thiam lo hiam hmun thleng thei in, caan le ni thar aw suak law phun dang in. Vanva bangin zuang le thiam lo hiam hmun thleng thei in, caan le ni thar aw suak law phun dang in. Ning manai hla a dang pakhat sa bet ang kho. Tunai i satu hnak la tu Kawl lai le ki ti le kho. I bo ah i ṭhih ngai hnak lai le. Pathian thu ling lo ta ing lai maw? Bai tu lo i ti hnak la. Pathian thu ling lo fang tu ca hiam hiam a nung thil i sing le lo ki maw? Ca tun khai keimah is, ram song lam a tlung teu le ca daih lo hnak muah khai maw? Tun lai tu ca meithal aw bai ngai le ca kap tun thei tliat lo le. A ciang te khai he, aw, Pathian thu ling fang tu pha lo i kho ti te he ling ca. Thil he a i tuh dan niu a ruat in he per sal de i sing le. Te phuan a lam tlang thei dek hang maw? Ca. ရှုရှက်ရတဲ့လေ သောက်သုံးရတဲ့ရေ နေထိုင်ခွင့်ရတဲ့ကမ္ဘာကြီးမှာ နင်သက်ရှင်ခွင့်ရတာ ဒါတွေးကြည့်ရင် အမှန်တကယ်ကျေးဇူးတော် ဖန်ဆင်းရှင်အားသိရှိနိုင်စရာ အသွေးအသက်နဲ့ ကိုယ်တော် ပေးဆက်တာ ထိုကဲ့သို့သော ချစ်မေတ္တာကို တော်ပါသေးတယ် ငြင်းမိပဲ။ တော်ပါသေးတယ် တော်ပါသေးတယ် တော်ပါသေး တော်ပါသေးတယ် ငြင်းမိတော့မလို့။ တော်သေးတယ် ကျောခိုင်တော့မလို့။ ကျေးဇူးတော်ကကြီး